Aduh, kemari dia. Dede mau ya. Oh, langsung mabur. Aduh, harus kemari. Aku pengen om, tapi takut. Aduh. Pakai sarung tangan ya. Balik lagi ke sini Al. Giniin Sama ayah Joko mah udah mau jam baunya. Tuh yang jalaknya Al, keluarin Al. Jalaknya malah langsung main. Ayah, Dede keluarin ini ya. Ambil kalau keluarin ini. Gimana terbang tuh Dek? Udah dirokokin makan. Dirokokin makan. Angger ini. Nelan ini lagi batang rokok. Aduh. Bisa rokok dimakan ya? Iya. Laper itu. Ayah gituin. Itu terbang ke jauh Dede. Busa batang rokok dimakan. Am Jako. Am Jako ini kalau kabur gimana? Ya nggak apa-apa kabur. Terbalik lagi ya. Baik lagi. Jauh sampai mana? Sampai sono. Gituin. Ini mangap-mangap. Bagian Bib. Boleh dipatok doang. Angkot nih om. Om, dikeluarin. Oh. Adoy. Dilolohin sama si bocil loh. Aduh, ini batang rokok ditelen nih. Mudah-mudahan nggak ngapa-ngapa. Dia punya Dede ya? Iya. Oh, Iya bulunya. bulunya rontok satu. Lapar ya, yang Jeko. Nih, anak Pak RT.
Ah, tuh makan apa nih tuh? Plastik. Jadi makan, jadi makan. Termabuk lagi. Coba ya Am, taruh bawah. Jangkrik ya. Tuh. Wah. Main bareng. Sini main sini. Tuh. Saja udah mau ngetin dulu. Ya jatuh. Matiin dulu Ji, pencet polanya. Palingnya matiin. Pencet polanya kan. Hmm. Udah lepas. Ini satunya. Siwit natin. Palanya. Ini ada jangkrik ya.